Setidaknya eda unang marjanji-janji eda tu hami da. Hami gabe berharap hami hepeng nami dipaulak eda. Olo, hupaulak. Hape songon na sampe butuh hami eda. Hepeng na dipake ni eda i. Ndang boi dilehon eda. Na boha nama eda. Eda na maminjam gabe eda, eda manonggak hami. Kan unang, sabar hamu, sabar. Sabar boha be eda. Dipaulak pe hepengmuna i molo. Nga sampe lobi sian 2 bulan, na ra janjim sabulan do. Makana ro hami do itong huson. Baru ate, hape naeng marpesta hita sabulan naeng ro na tu huta i. Sian dia do hepeng annon, pasti. Artinya lebih simpang ho. Ima tahe. Songon be, simpang nai be, ko jelas songon dia parhepenganta di bulan on. Iya, iya. Jadi songon 2020, hape ndang mungkin ndang laho, apala anak ni abang an do na mangoli do, ndang mungkin ndang laho kan. I do nian didok roha, alai boha ma. Ai sungkun-sungkun ma jana donganmi, beta adong na boi maraha ate. Olo, sungkun pe. Beta adong boi paminjam. Shalom. Shalom, ito. Bah, na ro do ito? Iya, ito. Olo, eda. Bah, songon na. Sehat dia itu sama eda? Sehat, sehat, sehat. Lanjut ya, sih. Udah lama kita nggak jumpa ya, Da. Gak usah pahala, Da. Gak usah pahala dibikin minum. Gua minum ya, Da. Boha do bere? Nang teman si Roy ko jala itu on. Iya, itunya nang pola mede i. Nah, terputi ma jo hubuat tu. Ini kalau tiga deh itu siap tani. Kelas 2 SMP itu. Kelas 2 SMP. Oh, kacang eda. Iya, Da. Nang eda, Ma. Kata beno tuk nai tinggal. Jadi, na pala na penting itu? Kayak gini itu. Kan mau ujian berem itu. Tapi ndang adong hepeng nami, maksudna, minta tolong ma tu ito, dohot tu eda. Pinjam jo hepengmuna ito, eda. Asa boi ujian berem i. Aduh. Apala i pe dia ma taringoti hami dohot edamu ito. Naeng marpesta bulan depan tu huta, ai mangoli anak ni abang an. Jadi sian dia do annon dang tong jamu. I do pe cerita hami do tongtong ma, lagi sulit do nuaeng ito. Ba, tolong ma jo ito. Songon dia ma ito asa boi ujian berem on. Nga 6 bulan ndang dibayar uang sikola. So tung so boi annon ujian. Jadi, rasa di do tong ito? 2 juta ito. Gabe ningon da, hepeng nami so na sebe 2 juta. Berarti nangkin manang na hera 300.000, boi hape. Ba songon na so aha do ito, ndang adong nilala boi maraha. Anggo 2 juta. Wah, tolong ito ma jo. Asa boi ujian berem on. Jangan lompat-lompat, duduk aja. Bawa ma do dohononku tu, eda i tung adong ndang na marbuni-buni, dondon ni edamuna. Oh, eda lagi ndang marhepeng hami nuaeng eda. Bawa ma dohonon do ba. Kebetulan pe nuaeng lagi tanggal 2 nuaeng on eda. Sian dia ma nuaeng tong so sorot hepeng. Oh, eda, ndang adong songon na sempit do nuaeng hepeng on eda. Apala sai nai pe iba minta tolong buat ndang adong ito. Wih, memang do ito, memang na so adong do ito, kan juga adong babina sia ito, aduh. Heran na binoto ma holit ito, memang na so adong do, nga adong naikin apala ito, ngerti hami. Beson. Ima pesta bulan na ro sian dia ma muse na haji tung sopik do tong ito. I do ito orang na martia usaha ito. Bah, molo so adong be. Be mulak ma be, eda, ito. Oh, eda, eda. Oh, eda ito. Ada so tung dia lah, memang na so adong do ito, ndang na mangkoli tiba ito. Ada molo adong ito, bah, minta tolong. Eda ito da. Olo ito, pe ndang adong ahu, aha pe ito. Ate ma pareso ma ate, sama puson do naeng tu aha, tu dalan. Sama jauh-jauh te. Awas api. Halo. Halo, ito. Ito. Oh, ito. Tolong ito ma jo ito sahali on ito. Ue, ito, ndang na mangkulit ito, memang na so adong do ito. Manang hepeng ise pe ito, ito ma jo maminjam ito tu halak asa boi jo ujian berem on ito. Bantu ma jo ito. Agu, boha ma dohonon ho ate ito. Ba husungkun-sungkun pe ito angka dongan, alai ala songon i 2 juta, songon na termasuk borat mangalului paminjaman hurasa ito. Hubayar pe ito. Olo ma ito, ndang, ahu pe ndang na mabiar na ndang mambayar ito. Ai na. Ala, sabulan pe ito hupangke hepeng ito. Asa boi do ujian berem on. Ba boha ma dohononku, ba hubereng-bereng, husungkun pe annon angka dongan. Ito, atik adong boi paminjaman ito. Tolong ito ma jo ito, sahali on pe ito. Olo ito, alai maksudhu ba ndang tung na gabe boi hujanjihon ito, adong ito, alai ba husungkun-sungkun pe angka dongan ito, atik. Molo aha ito gajian annon lae ito, hubayar pe ito. Olo ito. Apala holan sabulan pe ito. Olo ito. Tor husungkun pe annon angka donganku ito. Ndang na dia ndang tung na gabe mabiar so dibayar ito. Makana memang na so adong do ito, alai ba ndang huboto di dongan pe manang na adong tong pas hepengna. Ba jolo husungkun pe annon angka dongan ito. Ada cabe. Ada cabe. Cabe itu baru? Iya, cabe. Ada cabe. Ada cabe. Ada cabe. Olo ito, molo adong annon ito hukabari pe tu ito da ito. Mauliate da ito. Oh, olo ito, sehat-sehat do nian sude hamu ito kan? Sehat ito, sehat. Oke, oke ito. Jadi ito ima jo ito da. Ode. Oi. Cuci piring do, Dek. Lagi mancuci piring au. Apala aha, songon na manggorai au i aha di sajolo i. Ndang, maksudhu kan. Apala aha. Jadi songon na asi do roha mereng halak ito i nangkinan, kan sai telepon ito i au nangkinan. Awas, awas. Apala aha huro idokkon ede huro angke tu ho. Ya tolong ma jo ito, ho ma jo mangalului paminjaman, pete mulak lae ma sabulan on ninna. Jadi, boha dohonon ho tu ede? Na, ndang adong hudokkon, ndang adong ito ba na, so ari pe au na sian jabu i nga tangkas do iboto. Ito ndang adong nga ningku, mangkatahon tu damu nga ningku. Maksudhu ge songon na asi rohangku mamereng angka bere i. Laos suda ma annon ujian. Gabe na rohangku. Jadi, boha ro muse? Jangan basah celanamu, Boru. Maksudhu, ya, kan adong hian dope cincinmu na sian na i. Bah, i ma tajual. Dohot. Sampe dohot ho, alani laho mangutang ede i jolonku cincinku. Iya. Holan i nama para ahangku. Barangku, i dohot jolonku i. Boha ma naeng dohononku na, hape lului ma jo ito, tolong ma jo ito, na sian na ito i do na. Hape ba tu ise be donganku pe tong songon peminjaman na sai aha. Kan songon na nidok ni ito i holan pente sabulan do. Boha ma buti, Pang. Ale, atik boha annon tu joloan on ndang dilean, boha muse ma annon i na rohangku ma molo leleng dilean. Leleng on ito i do i annon. Makanya tanda ho ide mi. Nga songon na bisa heli kau pajumpang ah. Toe ma molo songon i do roham. Ale molo songon au. Boha ma dohononku. Tong do nian agak borat. Awas, Kak, awas, Kak. Awas, Kak, awas, Kak. Nah, maksudku, boha do, setuju do au agak borat, agak borat, tapi aha maksudku boha do, maksudku asa ni telepon belum salah ito yang boi do ita aha, boasa adong tong pangkeonta lobi nai saotik. Marhusor-husor pente gajian. Na i do nda rohangku. Ba toe ma molo na songon i do didok roham. Dijual pe taho. Jadi telepon ma halak ito ya, di asa ro annon malam, annon mangalap. Oh, telepon ma. Halo, Ito. Oh, jauh dah lah, Ito. I ma da, Ito. Sai boha ma roha. Ito, ala naeng ujian bere. Da, alkian cincin ni edam. Da, mai hujual hami. Alai siang ma annon ro ito ate ito. Alai ba sesuai aha pangkataion do ito, ingkon sabulan pas do, hape annon ima pesta do tong aha. Ate ito da. Upolok ni halak ito do jalo annon ito da. Ole ito, ole ito. Ro ma annon halak ito mangalap ito da. Oke ma ito da. Oke ito, oke ito. Jadi songon i ma, sai annon mancuci piring. Laho ma hita songkin manjual ate. Olo. Jadi boha ma jo susu piring on. Marjadi nangkin dipasisihon tu halak ito i. Nunga nga hubaen be tu amplop be na laho tu ide on. Nunga laho nunga telepon nangkin ito i, mungkin ro nama ra tongkin nai muni. Jadi nga martelepon hamu nangkaningan, asa ro ide. Nunga, nangkin na sinoni ro ba. Toe ma molo songon i. Horas da, ito. Oh, horas, ito. Horas, eda. Masuk, eda, masuk. Udah, eda. Nga boha ito, nga adong ito? I ma da ito. Adong do nian alai ingkon na marsiantusan do hita ito. Alana cincin ni edamuna nangkin hujual hami i, ala sai asi roha sai do ito ala ni na naeng sikola bere i. Jadi, ba holan adong annon songon perjanjian ni ito sabulan, baen pola ala ito ate ito. Pos roham ito. Pola pe ito. Molo nga mulak annon laemuna sian karejo, ito paulak ma hepeng ito i. Ai ma tong ito, ia pe ndang na dia aha, ba. Hita na pangarantoan on, nga nianggap halak ito keluarga, nga nianggap halak ito dongan, ba jadi unang sega hita ala ni hepeng so sadia ate ito, i do na maksud, ba ito. Pola halak ito ma ari aha ate ito. Jadi, on ma hepeng na 2 juta na dipangido ni eda i, eda. Jadi, sian awal ingkon paet-paet do hita mangkatai eda. Unang gabe ala ni hepeng 2 juta gabe sega rasa kekeluargaanta. Molo nga tiba adong hepeng ni eda, Pintor bayar i da be da. Oh, iya. Nga pala, alana didokkon itomu do da ba. Asa boi mambayar SPP bere niba i ninna. Jadi sampe gadis hami ma i da, asa boi na pakai ni halak i da. Nama i da. Mauliate da eda, mauliate da ito. Oh, ito. Alai pos do rohanami ingkon na top do pola ni halak i. Oh, ito. Pos rohami ito, paulak hami pe. Molo nga mulak kan lain nga sian aha, pangarantoan. Antong ito, asa boi sikola ujian dohot angka bere. Oh, ito. Mauliate godang ma ito, eda. Oh, eda. Mulak ma da ito, eda. Oh, eda. Oh, eda. Tahe. Jadi siapa dong cakap? On ma i. Songon sipapaon. Adong hepeng. Taruhon halak an mamangke. Sampe marbulan-bulan ndang hira diulak. Ro ma iba ni sampe. Ya, harus memang tutup. Ah, tahe, tahe. Ima ho. Na rahe dilehon ho eda maminjam. Idokkon sabulan, nunga lobi sabulan ndang hira diulak hepeng i non. Nga bereng ho jelas, silompanku songon pe saonari. Oh, oi, mana nga dapot pas sabulan, memang jadi halak. Itu aneh sih. Ima dok huboto be. Untung telepon ma jualan. Sampe sabulan ndang adong ro kabarna, tak na boha, tak na bayaran atau daong dope. Telepon ma jo ito Mino. Oh, mau telepon. Halo. Oh, halo ito. Ima da ito. Ai sinar hai si suya hata, nga pas sabulan, boha da ito. Ndang adong dope ito. Salo ma ito, cuma 2 minggu saja ito. Ba, ito ai, na rahe ni sepakati sepepek do ito, sampe barang ni eda muncul hami songon i. Ba, pe ndang adong be so boi poso hami, ba, tolong halak ito ma jo. Ito memang ito, alai tolong ma ito, 2 minggu nai ma ito. 2 minggu nai, ada ma ito. Ue. Jadi ingkon 2 minggu nai na paengon nami ito? Olo ito. Ba jadi ba, toe ma ito asal ma na pasti. Alai pasti do kan ito 2 minggu nai kan? Pasti ito, Bang. Pasti. Oke, oke ma ito. Jadi sehat-sehat ma ito da. Olo ito. Ba ima ni, bunga ni ibu, 2 minggu nai main nonton. Aha na, sama tu, maju ini narung ima dia. Ima ho, paburju ro toko jolma ho, bereng ma. Sabulan inna, nga lobi sabulan. Tong muse ipamaju ari nenon, 2 minggu nai inna. Hape, ibereng ho ma ni, sian lango boras pe ndang adong, nga kosong boras. Be, toe ma. Mungkin si beli di hal, anu na, baen ma ia na olan, baen Indomie na, long, ima jo lompa jo pete, ah, nga 2 minggu nai nama. Ah, buat apa? Kalau mana kalah, gabe so mangan. Tahu na songon on. Nga dong nanti 2 minggu nai, ba, tapi cuma 2 minggu nai, ono plus yang beruntung, dek. Memang udah songon i. Ba, ya, samaan. Iya, biar makan kita dulu ya. Tahe. Ho selala po santai-santai dope marhempok-hempok disi. Jadi, gua maksudmu? Pikir otik, sorang be naeng be silompaon. Hape ho sai marhempok-hempok. Taringot na tu ida nga laho lobi sian 2 minggu sian janjina na sabulan na sinarahe. Apa do? Oh, ima dia. Jadi, ba, na 2 minggu ada tarong telepon nimu, kugabe baru hurang telepon balik. Ima huboto. Ah, antong tema, bet baju mi laho, metan langsung tu sinong pulang telepon be. Asal laho tu jauh ni ala itu i. Toe ma songon i, laho ma hita Tasuk ma jo tu eda, boasa songon i sampe nga laho 2 bulan. Na ra he janjina sabulan do. Oke ma, ganti ma baju mi, asa laho hita. Hita ma songon i. Bah, pas jauh dalan itu ate. Bah, olo ito. Horas eda. Horas eda. Bali jauh rape eda. Bah, i do ita, eda. Nana. Tu jauh ma ita ito. Son ma hita ito. Baru mangapel dope au. Maksudhu ibagai tetangga non marsinar hai non i do ito. Son ma hita mangkatai. Ba i do, ba maksudhu, jadi boha do ito, na hai perjanjian. Kan ham hepot. Olo, ito do na hai mandok sabulan. I do kan memang na so adong dope ito. Molo nga adong kan, nga adong sabulan. Ditambai ito muse 2 minggu. 2 minggu, tong muse songon i hata ni ito. So na pala so dia godang hepeng, hepeng nami. Ndang na soal na godang na ito, kan na perlu hidup akhirna nami. Gabe asing, gabe tong muse merepet ngana ito na. Kan nunga hudokkon tu hamu ito, sabar jo, sabar. Molo nga adong kan tor paulak pe. Alai da, sai huetong do ho donganku eda na saleleng on. Sampe marpala-pala ito ma eda manjual cincinku, laho pakeonmu eda laho mambayar SPP ni bere on. Hape las gabe songon on ma pambahenanmu tu hami eda, sai marjanji-janji ho eda. Kan nunga hudok ma eda, molo nga adong kan hupaulak. Olo, ndang adong hura usaha ni ito jo maminjam muse jo mara. Na so adong, molo adong boasa ndang hupaulak hepengmuna i. Antong boasa marjanji na ito sabulan, marjanji ito 2 minggu, tong ndang adong aha. Tong 2 minggu nai ma, sabar ma ninna, baen nidok tu hamu songon i. Las warga do di halak ito hata. Sian halak ito do baen ma hami sabulan 2 minggu. Hupainte hami torus hape ndang adong boi tiopon hata ni halak ito. Jala nianggap halak ito, nianggap ito niba, nianggap dongan di pangarantoan on, hape songon i pambaen ni halak ito. Ah. Setidaknya eda unang marjanji-janji eda tu hami eda. Hami gabe berharap hami hepeng nami dipaulak eda. Olo, hupaulak. Hape songon na sampe butuh hami eda. Hepeng na dipake ni eda i. Ndang boi dilean eda. Na boha nama eda. Eda na maminjam gabe eda, eda manonggak hami. Kan unang tong sabar hamu, sabar. Sabar boha be eda. Nipaulak pe hepengmuna i molo. Masa pe lobi sian 2 bulan, na ra janjim sabulan do. Makana ro hami do ito muson. Sai na tong do ho donganku eda. Tokon nai 2 minggu nai nipaulak pe, inna ningku tu hami. Sai na tong do ho donganku, hape ndang donganku. Sampe burju ni roha mangalehon ho maminjam hepeng, hape ndang songon i pambahenanmu tu hami. So dongan pe taho ah. Nga sabi, nga sabi, mulak ma hita, olat nama hita. Dao. Nama be? Situlon non. Ba mulak ma, mulak ma hamu. Sai na ikut tanda do songon on jolma, ndang asa tanda do jolma songon on. Olo. Ndang aha, ndang diboto dirina, olo, olo. Gabe manonggak iba. Olo. Beta ma, sali nai, ndang pola silelana be maminjam be nai. Beta. Mulak ma, mulak, mulak. Jadi busuk. Oh, hepeng ni attan, ni attan. Pola ho holan hepeng na so tingki. Pola ingkon ho tu son. Nipaulak pe hepeng ni, molo nga adong hepeng. Oh, hepeng ni. Repot. Molo adong hepeng, boasa ndang tarpaulak. Repot tu son, repot tu son. Ingkon ro, ingkon ro tu son. Udi ingkon ro.